Actually, I think I will probably be working a lot from the whiteboard. First, thank you for inviting me here again. It's always a pleasure to be back in Japan. And, I get a lot of good questions and unusual questions and great food. So it's good to be back. How many of you are from Osaka? 大阪からいらっしゃった方。Thank you especially for making the trip here tonight. I got a couple of emails asking some questions or emphasizing what I should talk about. And so I've kind of made myself an outline based on those mails. And we'll have two sessions, one for about 45 minutes, and then we eat. And then another session. 今回のセッションに先駆けて運営の方でいくつか前回のミートアップを踏まえた形で、こちらから質問がありますみたいな内容を少しジムの方に送らせてもらいました。で、それを受けてジムの方で、考えてもらって、今回2つのセッションを持ちたいと思いますという話で、初めに45分ですよねのセッションで、簡単にそのWhat was the content of the first 45 minute session? Sorry. I don't know. Okay. So maybe it's kind of the conversations and Q&A. Form, symmetry, structure. Yeah, but we'll see. We'll see what Okay. goes. So maybe 何かそのこちらから投げ方質問なんかを、まとめてもらったものなんかも踏まえながら、そのカンバセーションするようなセッションが初めに45分間あります。でその後は多分またフリーセッションだと思うので、そんな感じで今日のコンテンツはスケジュールが進みそうですって感じが今の話です。So, I'll be talking mainly about three things tonight. There will be some theory. Don't be scared. It's and then a little bit about DCI, and then about Lean Architecture. Okay. You're translating? そうですね。じゃあ3つの理論について今日話をすると思うんですけど、最初にちょっと DCI の話のこと、で次にこう、Lean Architecture の話ですね。をしようとしているところです。So I want to start by introducing some words, and this is always difficult across languages. So I am looking to learn a little bit about how the Japanese view this. And you may have some even more powerful words than we have in English. I know this is true in time, and when we get to that, things will get very exciting. Because we'll talk about things like ma. まっていうのは日本語のまのことですけど、まっていう、説明をするときに、ちょっと難しいな。直接的な翻訳以外のこととかもちょっと日本人的なこうなんだろう、途中で切ったりとか、通訳は直訳にはならないかもしれないですけど、時々入れながらこう話をすると思います。So the first thing I want to talk about is form. And somebody asked, what is the difference between form and structure? フォームっていう形とストラクチャーの違いをここで説明しようと。フォームとストラクチャーです。So it's hard to define it concretely, but form is in some sense more abstract, and structure means I can touch it, it has mass, it has weight, or it's very concrete.
そうですね、フォームとストラクチャー調べて、フォームってもうちょっと抽象的なもの、ストラクチャーも触ることができるとか、もうちょっと具体的なものっていうことを、これはできると思います。So, what is the form of a list? If you are a programmer, we'll have the head, and the head indicates the next element, which indicates the next element, and then we have the end of the list. That's the form of a list. プログラマーだとして、フォームっていうのは何でしょうか、考えてみましょう。でこれはシングリーリングです。リングリストの例を考えると、こんな感じで、エレメントがつながっている様子っていうのが、これが、リストだと、これがフォームで、So this is the form. Just to say form. Now, is this an address? Or an index? Or a symbolic name? I mean, when we talk about the form, it is not at that level. That is structure. That is how we implement the form. The nature of a list is that there are several items in order, and part of the form is that, well, it's easy to insert another one right here. Without moving things around. But maybe this is just the name of something in a database. Maybe these are all on disk, and these are the names of files. Maybe they are pointers in memory. Maybe they are indices into an array. All three of those are different forms or different structures to implement this form that we call a list. まずリンクリスト、線形リストだと思うんですけども、その線形リストを構成する要素としてそのエレメントを考えたときに、エレメントが次のノードを指し示すっていうことが、そのメモリ上のアドレスなのか、その何か配列のインデックスなのかみたいな、そういったことは気にするかもしれませんが、その全ての詳細っていうのは、ストラクチャーに値するものです。で、フォームっていうのはもうちょっと抽象的なもので、この形自体がフォームなんですねみたいな話が多分今の話、まとめると多分その話だと思います。ちょっと詳細はちょっとあれですけど。So this bottle has form. So look at this bottle. Now close your eyes. Close your eyes. Open them again. Does it look the same? Yes. I rotated it. Now the fact that it looks the same when I rotated it means that it has an axis of symmetry. And I can define this bottle in terms of all of its symmetries. And this bottle happens to be made I think it is glass. Now in English, let's say we want to make a bottle like this. There is something made of maybe aluminium, and we shoot liquid glass into it, and then the glass cools. That piece of aluminium is called a form. このグラスを実際作るときにはアルミニウムの型を、フォームっていうのは多分その話だと思うんですけど、型をで、そこに流し込んで、その型にでできたものが、これ意味しているフォームで、ボトルを作るときはそういうふうに作ります。So I can't draw this very well. If I had this form,
for making a bottle, I can put in glass and get a bottle. Could I inject chocolate and make a bottle out of chocolate? そこにチョコレートを入れると Or inject gold 金だったりとか and make a bottle out of gold? Same form, different structure. 違うものからできる同じ形のものが出来上がりますよね、それだと。Now, if I talk about architecture, architecture is about form. アーキテクチャの話をすると、アーキテクチャっていうのはまあこういう型みたいなフォームである。What is the architecture of a condo? 工業、 Condo. 家業、 Condo. ミニアムス No. Condo. Large building. あ、コンド、Yeah. あ、コン What ド is the architecture? 近藤です。コンドミニアム、 No. コンドミニアムですね。コンドミニアムのそのストラクチャーは何かと。 A large Buddhist building where there's often a Buddha. 金の銅って書いてある。ああ。 So, if I say condo, I mean a picture comes into your mind. Or, oh, it's pagoda in Chinese. I don't know what it is in Japanese. The layered towers. 仏塔です。あ、仏塔ね。仏塔。 Buto. 仏塔。 So, if I say buto, a picture, a form comes into your mind. Now, exactly how many layers there are and how big it is its structure. But they all have the same architecture, the same form. So, that is the difference between form and structure. And what form emphasizes is the symmetry, whereas structure is at a much lower level of detail. It's about the parts, the bits, the atoms. フォームが強調するものっていうのは、シンメトリー、その左右対称性であって、ストラクチャーっていうものは、一方で、もう少しその詳細についてフォーカスしたものですって話。 Now, there's another way of talking about symmetry. Do these two have the same symmetry? この2つ同じセメトリーを持っているか。 Well, they have this rotational symmetry that is the same. So, in some sense, these are of the same form. ある意味においては同じフォームだという。 But if I were to ask a child who does not know mathematics or symmetry groups to talk about these, the child would say, well, they are both round. They are both more tall than wide. They are both clear. They both can hold water. 子供がこれをじゃあ説明するときには、どうやって説明をするかというと、確かにこう、同じような形をして、両方とも水が入ることができるとか、そういう具体的なことを説明することで、この違いっていうか同じっていうことを説明するっていう。 These are called commonalities. でそれはコモナリティ、共用性。 And the child would say, well, how are they different? Well, this one is short, this one is tall. ちょっと違う、短い話。 This one is plastic, this one is glass. 違いますね。できているものもプラスチックとグラス。 This one is slightly bigger. 形もちょっと違う。 So we have commonality and variation. で、それがコモナリティとバリエーションですね。ちょっと違うっていうのがバリエーションっていうのがこれあるんです。 This is another way of talking about symmetry in a less formal language.
あんまりフォーマルな言葉を使わないように説明をすると、まあ、やり方としてはこういう説明があると。So these two models have the same axis of symmetry. So it defines the commonality of the both. That is one commonality. One commonality. That they are both clear is another commonality. Now, our minds, our brains, actually, are very good at recognizing similarity and recognizing commonality. So, look around this room. What do you see? Whiteboard. Are they similar? Chair? Or a light? A light? No. Why not? Window. It's the projector. There's another one with an arrow on it. So I can see at least 3 different kinds of lights. まあ3つのちょっと異なるライトが、まあ、ありますよね。And if I ask a child, where are the lights in this room? Well, there's one kind, here's another kind, there is another kind. 子供に聞くんだったら、まあ、違う種類があれもライト、これもライトっていう感じで答えてくれるでしょうね。Because the child will see what is common between them. So our mind is very good at understanding commonalities. Now there's another level, and I need to think about how I will get to that level. Let's say that I'll look around this room. I mean, how do I know this is a chair? これがどうやったら椅子かっていうことをこう理解できますかね。ちょっと違うレイヤーでさらに考えようとすると、例えばこれは Is this a chair? これはチェアですかね。Now, why do you answer that? Because you recognize the commonality of the general shape, and your mind is good at recognizing that. So there's commonality in form. コモナリティのまあ、頭の中で抽象化がちょこっとできていて、これがこう椅子であるという理解ができると。There's also commonality in function. まあ、機能的なところにもコモナリティっていう、まあ、共用の面がありますね。So this is a chair, this is a chair. Can be chair. Function is same, but it's not chair. Yeah, the form is different. So the 形 fact は that 違うけどファンクションが一緒ですね。they do not have the same form, so we don't recognize it as a chair, even though it is the same function. So if you are looking at your computer program and you find something that you find a lot of things in your program and they all have the same behavior and the same data structure, but they have unique identities. 同じ振る舞いとか同じデータでのことをやるけども、異なるアイデンティティを持つようなそういうプログラムを書くときありますよね。So we might call those objects. オブジェクトと呼ぶときがあります。We might find
a lot of things that have the same algorithm and data structure, but they vary a little bit according to what they hold, like a list. So we have a list of integers, and a list of characters, and a list of sets. What is common about those? Well, リストで持つとき、キャラクターで持つとき、インテジャーで持つとき、何がほとんど一緒なんだけど、何が共通かを考えました。The behaviors are the same. I can count how many elements. I can insert an element. But what is different? The kind of thing they hold. So if you are a Java programmer, it's a Java generic. If you're a C++ programmer, it's a C++ template. Right? If you look at these pairings of commonality and variation, in the case of the list, the is having a sequence of objects, but the variation exists in the kind of objects they hold. Right. And also, internal structure can be different, like the array or the linked list. We'll come back to that. This is a very advanced concept, and I will eventually come to that. But for now, no. It will be the same kind of implementation, the same basic form. 形としてはこうリンクトリストみたいなのが一緒、中に何が入ってるかは違うかもしれないけども、リンクトリストとしては形は一緒だと、フォームとして。But we will come back to まあちょっと後でまだ詳細に This is very 関しての important. 話を。So if I see a bunch of activation records, and they all reflect the same sequence of instructions, the same algorithm, then the construct is a procedure. If I have commonality of a lot of objects that all have the same data structure and the same behaviors, that is, the same methods, but they may have different state, those are just structs or classes. There's another kind of commonality and variation for templates. A pair of a kind of commonality and a kind of variation is called a paradigm. So, まあコモナリティとバリエーションって、まあ、何がこの共通であるかっていうことで、何がこう異なるかっていうところの話で、その考え方のパラダイムを出てたんですよ。そうですね、まず考えるのはそのコモナリティとバリエーションのペアっていうものを考えてみましょうって話をしていて、で結論としてはそのペアが、このパラダイムっていうのを作るんですね、話をしているんですけど、例として出てたのはすごいそのアクティベーションレコードその多分レコードJim question. So what is exactly the activation records you said? The activation records you said. So I mean, if I call a function, it pushes data onto the stack. And the structure of those data are called an activation record. The structure of data is called activation record. So, do you have any good diagram or picture of? Not of that one. That's kind of an unusual one, unfortunately. Okay. そのアクティベーションレコードっていうなんかそのなんだろうな。スタック。
スタックなんですかねが、まあ、なんか仮にあったとしてっていう、まあ、例の話なのであんまりそこ深く深まっているんですけど、でそうですね、まあ、なんかそれらが同じようなシーケンスでその、アクティビションリコーズが並んでるみたいな時に、まあ、それらっていうのはまあ、なんか同じようなアルゴリズム、あるいはなんか同じようなコンストラクトのプロシージャーで技術されたっていう時に、まあ、なんかそれをどう見るかみたいな話を、まあ、例として今挙げていて、まあその同じようなレコードを排出するような、プロシージャーとかプログラムがあったときに、まあ、それらを見て比較したときにみたいな例を今ちょっと出してますね。まあ、いずれにせよここの2つのペアっていうのがパラダイムを作るっていうのが、まあ、ここで導きたい話です。I'm looking for, let me look for another very old presentation here. The point is that our minds, when we are looking at our programs, we will notice different kinds of form. And in programs, we only notice 5 or 6 different kinds of pairs of commonality and variation. And these pairings of commonality and variation we have put into programming languages because programming languages express a limited number of very common ways of arranging symmetries. I'm trying to find a table here that will make this a lot more clear. For example, in the case of list, the algorithm is the same. Yes. The operations are same. Yes. But the object contained in the list may be different. Yeah, and I mean the details of the object code will be different. And so that will be the variation. Okay, here we go. Here's a good example. Japanese. そう、コモナリティのバラエビリティ、何がコモンで何が変更、バラエティがあるかですね。Let's say I find a bunch of objects and the operations on those objects all have the same name and the same meaning. The variation is in the algorithm. When I make the decision about which variation to choose is at compile time. That is a programming paradigm called overloading. So it's like sort. Same function name. Sort means to order things, but the algorithm for sorting squares will be different than the algorithm for sorting names. Completely different code. So the programming technique, the paradigm, is called overloading. For find algorithm, we would use something like ifdef. For something like list, we would use a template argument and make it a template. If you look at most programming language features, structs, types, enums, templates, classes, modules, inheritance, they are just a way to express commonality and variation in form. When I actually write them in code, it becomes structure. But in talking about it in design, before I write the code,
I'm thinking about these things in terms of form, and this is how our mind stores them. 頭の中でこれテンプレートとかそういうのは実際のコードに落とす前は、こう議論でこういう実装をしようと思うんだみたいな、そういうとこがコモナリティの中だけど、実際にじゃあどうやってこれ作るのみたいな時にこういろんな例えばインヘリタンスを使ってここら辺の変換をして実際にコードに落とし込んでいるっていうことですね。でも話す時は、もうちょっと抽象的なことで考えている。You mean such a construct as a template exists to distinguish commonality and variability? Yeah, that's how our brains work. So our brains organize things with pattern recognition. That's commonality. 頭でこうパターンでこうテンプレートパターンとか例えばいろんなパターンがあると思います。それがコモナリティの概念で理解をしている。But we need to be able to specialize a little bit for context. So we have variation. How do I implement variation for a list? It is a template parameter, a type parameter on the generic. リストっていうのはそのものをオブジェクトに並べるという共通性があると。その中で並べるものについて、バリアビリティが出てくると。それをテンプレートの引数であったりとか、ジェネリックの型っていうんですか、それで指定すると。そういう形で我々はコモナリティとバリアビリティを分けているということをおっしゃっている。So, it is the template is one method we distinguish commonality and variability. You mean A specific kind of commonality and variability, yes. So there are different types of the commonality and variability. Right. So inheritance is another one. 継承もそのうちの一つですね。And so for inheritance, the part of behavior is different from one to another. No, behavior is the same. Behavior, oh yeah. Algorithm can be different, Okay. right? In C++ inheritance, where I am using inheritance for subtyping. Now, that is thinking from 20 years ago, and it is wrong. But it's still how we talk about things. We use inheritance for subtyping, and it is just wrong. But we still do it. Because we're mixing two different kinds of commonality. A class has structural commonality and behavioral commonality. Inheritance, or let me say subtyping, is about behavioral commonality. C++ forces you to also take the structural commonality, and it should not. That is wrong. It's a bug in C++. コモナリティのこの2つのストラクチャーのコモナリティっていうのとビヘイビアのコモナリティっていうのがあって、C++ は両方をこれを強制してしまうのがそれがよくないでダメだと。ビヘイビアのコモナリティ共通性っていうのはあるけども、この構造自体をこの、サブタイピングするっていう、それは悪しき習慣みたいな話をしています。Java has the same bug. Smalltalk has the same bug. ちょっともっと言うと、最初だけ言われたのは、私が言うのって言われたのは、何言われたかというと、インヘリタンスっていうのは、ビヘイビアについてのそのコモナリティを表現すると。だから計算した側でも同じ車をしないといけないと。いう意味で、ビヘイビアについてコモナリティがある。ただ、アルゴリズムが違うと。ビヘイビアとアルゴリズムがコモナリティと、それからバリアビリティとして対立しているということをまず言われたんですね。だからそれがさっきのテンプレートの計算と扱うオブジェクトの種類が違うという、それとはバリアビリティだったんだけども、今度はアルゴリズムが違うと。で、そこに対しては継承というふうな手法でもってコモナリティとバリアビリティを区別すると、こういうことをおっしゃった。
で2番目に言われたのが、先ほどご説明されたことで、その継承ということに関しては、本来はそのビヘイビアのバリアビリティ、ビヘイビアが違うというところを表現するためのものなんですけれども、C++ とか Java では、それがそのストラクチャーのバリアビリティも表現してしまっていると。だから一つの手法が2つに使われてしまっていると。だからよろしくないんだということを言われたんだと思います。So, if we come into this room, we will notice, our brains notice, that there are a lot of things alike that we call chair. And if we go into some design for a program, we will notice a lot of things alike that are some kind. Now, our brain will map the shape of this chair onto the word chair. 脳っていうのはその携帯の形っていうのを椅子に対してマップするっていうことの動作を行うわけです。In programming, if I find a lot of forms in my program that have common operations and some common structure and have variation in algorithm and in data structure with runtime binding, I map that onto inheritance with virtual functions. In the same way that our brain will map that thing onto a chair. So what programming becomes is just getting rid of all paradigm from your mind, just in a very Zen way, noticing the commonality and variation in the patterns in your domain, noting what kind of commonality and variation it is, and then just looking at this table and selecting the right programming technique. The reason I looked at this is I was programming in C++. And Bjørn Strostrup, who invented C++, has never called C++ an object-oriented programming language. It is a multi-paradigm language. And one of the paradigms it supports is objects. C++ のこう作成の話なんです。それはオブジェクト指向言語っていうんじゃなくてマルチパラダイム言語といって一つのその実装としてオブジェクトというものがある。originator or the creator, original creator of C++。C++ をもともと作った人っていうのはその C++ をオリジナル指向言語として作ったんじゃなくてそもそもマルチパラダイム言語だよって言って作ってる。でその1個のパラダイムっていうのがただのオブジェクトなのであってそこは誤解しない方がいいみたいな話です。So you mean that we can find the commonality, subcommonality in the program we build according to the paradigms listed here. So your mind is very good at recognizing the commonalities and variations. In the same way that you notice that there are chairs in this room. So one way of thinking about it is to empty your mind of any notion of object or procedure and just notice the commonalities and variations. So we anyway find the commonality in the program, you mean? Well, you find the commonality in your domain, in the problem, and then go here and it will tell you what programming technique to use. Because what was happening is that everyone wanted to do object-oriented programming. To do that, they did object-oriented analysis.
what in the hell is object-oriented analysis? オブジェクト思考分析って一体何なんでしょう。まあ怒りっていうかまあ。What does that mean? なんだよ大。So you mean that you don't find object first, but you find commonality in your domain. Yeah. Map it to object structure or something you think Or appropriate. Or procedures, Procedures. or templates, Yeah. or state Yeah. machines. And what people were doing is they were forcing everything to be an object. Yeah. And now you end up with a terrible architecture because you have built everything with bricks. Please break. Yeah, and maybe you should use wood here, and maybe you should use plaster here, and maybe plastic here. But people had one technique, and it was called the object, the brick. And they built everything from bricks. And C++ is more than just bricks. There's a lot of different techniques. まあ、プログラマーとしては最初はそうオブジェクト思考の考えのもとにこういろいろ考えちゃうんですけども、そうじゃなくてまずそういう、頭を空にするっていうことが、まあ、多分禅のやり方っていう話をちょっと話があったと思うんですけど、そこからこう先にこうプログラム言語とかオブジェクト思考の設計ありきじゃないっていう話が大事なんじゃないかという話ですね。今の話は。オブジェクト思考ってin objects you mean object oriented analysis, everything you see everything as bricks. Yeah. And it makes no sense. すべてのものを、まあ、レンガっていう一つのもので見ようとすると、これ全部レンガだ、これもレンガだ、これもレンガだって言っても何もできない。そうじゃなくて、初めに我々はその自分の椅子は椅子っていうふうに見れるように、何か対象の中でこれが共通のものだっていうことを見つけることができるんだから、それを見つけた上で、それをプログラミング言語の上で、さっきのいろいろな手法を用いて、そのコモナリティ、共通性っていうのを表現していくと。だから初めからオブジェクトを当てはめることが大事じゃないんだと。コモナリティを見つけて、それをさっきのいろんなプログラミングのパラダイムで表現するっていうことが大事なんだということを多分申し上げた。Now let me move to chapter 2. So this is where multi-paradigm design started, and this is where lean architecture comes from. So lean architecture has two different views of form. One is what the system is, and for that we can use commonality and variation, commonality analysis. And by the way, I did not invent this. This goes all the way back to the 1960s. It was very well understood in the 1960s. What the system is. What is the form of the data? What is the form of what the program is? Architects have always had this argument. Does form follow function? Mies van der Rohe, the architect, said form follows function. まあ、リーンアーキテクチャの話をするときにまずこの2つを意識する。最初に What the system is で What the system does って今話してるのは What the system is の方で、まあ、この話によってアーキテクトとよくこう議論をすることがある。まあ、実際この議論自体は1960年ぐらいから結構前の話で、ジムの話じゃないんですけども、で、Form follows function. まあ、形作るフォームですね。今まで話しているフォームが機能をフォローする。形態が機能に従う。機能が決まると形態が決まるという、そういうロジックがよく言われます、ね。そう、アーキテクトと実際議論をするときに出てくると。So, software architects tend to believe this. And they tend to believe that if you analyze the use cases, that you will find your architecture. This
this is completely wrong. ユースケースからこのアーキテクトができるかって言ったらそれは全くそういうもんじゃないという。The form is in the objects, in the data, in the commonalities and variations. That is what the system is. Function also has form. What is the form of function? So we have what the system is, which is one form, and what the system does, which is another form. Westerners do not understand this. 西洋人はあんまりこういうの得意じゃないと。You kind of call this ma. 2つ目のことを日本語で言う間とかいうってやつ。意味が使える。You mean interaction? Yeah. What it does, it's this interval that has some correlation with space. So these are related, but they are different forms. Let me give an example. What is the form of function? So let's say we have an ATM, and this guy is going to transfer money between two accounts. And there's a program that does this. And the program is written in terms of objects. So what we're going to do is we're going to instrument this program so that each instance method of every class will print the value of self, the value of this, just as a number. 昔ながらのオブジェクトグリックのオブジェクトの思考の考え方で実際こうファンクションを実装しようとするとそれぞれがインスタンスメソッドを持っていてオブジェクト ID をプリントするって自分自身をプリントするっていうことを実装すると。Okay, so let's run the program 3 times. 3回実行するとこんな。セリフをプリントしてるんでそのオブジェクトの ID が。Yeah, it's just self or this. Well, this is the same object. Do you see any patterns here? I don't really see any patterns. So the pattern is not in the objects. パターンはオブジェクトの中にあるものではないと。Well, I should be looking at the classes, right? So let's have each instance method print out its class. Let's run it again. オブジェクトの ID の代わりにそのクラスの名前っていうのをプリントアウトすることなんです。これ前回も出てました。Well, there's kind of a pattern. ちょっとパターンが見えてきた。But it's not perfect yet. Let's try one more thing and have each instance method print the name of the role that that object is playing. ロールの名前っていうのがいいんだ。There is the form of function. Function has form, and the form of function is in the roles that the object plays. 送金さっきはデポジットアカウントとかセービングアカウントとか口座の種類が出てたんですけどこれはロール役割が出てるんで送金元口座とか
送金先口座、金額っていうふうに役割が出てるんですね。でこれを見たら送金してるってことが分かるだろうという意味でこういうパターンがあると思います。だから最初のオブジェクト ID では何も分からなくて、クラスを表示しても、ちょっと分からないんだけど、あんまり何がやってるか分からなくて、ここでロールを表示すると初めてこのプロシージャーっていうのは、ファンクションっていうのは何をやってるのかが分かるようになりましたという。Imagine if I had a programming language that would allow me to program in roles, like source account, destination account, and amount. We have a new concept called a role, and objects can dynamically play roles. That programming language would be able to express the form of function. And we could read programs in that language and understand the use cases from the code. That is called DCI. そのロールっていうのは、そのネイティブにというかそのプログラミングランゲージがサポートしてくれたような世界観っていうのを想像したときに、そうするとそのロールをオブジェクトがその演ずるようにプログラムできるようなものを想像してみてください。それが DCI です。現状のプログラミング言語っていうのはそのネイティブにその DCI っていうかそのロールをサポートしているものが多分ないっていう前提の上で、仮にそのロールっていうものをプログラミングをその一級主任的にプログラミングできるものがあるとするといいですね。So, you mean the interaction between those is actually the form of a function? Yes. So it's a different form than what the system is. Yes. And it's dynamic. It's dynamic, yeah. And you cannot read it in the source code of a Java program. It is impossible to understand the form of function in Java. All you can understand is one method at a time. And if that method calls another method, you have no idea where the program counter will end up. Because of this terrible thing called polymorphism. So, Java programs were designed to be impossible to understand. If we can't understand them, let's test them. And this is where test-driven development comes from. If we cannot program it to be understood, we'll test it to death. 前回もそうだったんですけど、ジムはすごい Java の多体性、ポリモフィズムをディスっててですね、今ちょっとこれ怒ってるかなと思うんですけど、そうやってその Java が勝手にその多体性を振る舞って強力にそのプログラムをコントロールしてしまったときに、人間はそのソースコードをどうやって読むんだよって思ってるんですよね。そのルールを壊して、まるでそう you already say that Java's polymorphism is something like It's go-tos, yeah. GoTo 文があるみたいに振る舞ってしまうから、人間が読むのがすごい大変ですねって話を今しています。So you wanted a brief introduction to DCI. So I thought I would just motivate DCI this way to give people a feeling for that. But this also makes a foundation for what we'll talk about after, where we start to move more into lean architecture and commonality and variation. これっていうのはその DCI のそのイントロダクションを話しているつもりでもありますが、同時にその後半のセッションで話そうとしている Lean Architecture のイントロダクションとしても機能するものなので、そういう前段の話だと理解しています。So you mean that in this case, the description of the function using load is complete itself. It does not depend on the domain modules. Right. And so we have two different forms. So think about this. What is symmetry? Let's go back to symmetry.
symmetry and geometry are the same thing. I can completely and formally define any geometry mathematically using group theory as a symmetry group with invariants and transformations. So symmetry and geometry are the same. So for now, keep it very simple. Every program has two geometries. It has the domain geometry, what the system is, and it has its behavioral geometry, what the system does. And what the behavioral geometry is a network of cooperating objects. In about 1974, a very distinguished man gave a name to the paradigm based on networks of cooperating objects, where those objects represented the mental model of a child who was trying to learn. And the activity between these objects he called an operational model. The name of that paradigm is object-oriented programming. It is about networks of cooperating objects. You cannot do object-oriented programming in Java. Because you cannot understand the network, because as soon as you have a method call, polymorphism makes it impossible for you to understand where it will end up. I just partially understand what you said. ちょっとだけ補足というか、僕も置いてないんですけど、まずちょっとあと高木さんもしあれだったら聞くんですけど、ジオメトリー、幾何学っていうのはグループ理論を使って、シンメトリーに通るっていうか、等価で話を説明できるって話は初めにしてたんだけど、その後でなんかそのオペレーショナルモデルの話はちょっと僕はあまりよく理解できてなくて、ただあれですね、オペレーショナルモデルについてちょっと今の話じゃなくて、前回の話で説明されてたのは、子供がその学習何かを学んでいく時のプロセスの話をなんか多分今出してたと思うんですね。それがオペレーショナルモデルの話だって前回も出てたんで、多分その話だと思うんで、前回認識ですね。その認識ものを認識する時の話かな。そうか、学習じゃなくて認識か。そういう時の話で、前回できてる人は多分なんとなく分かってると思います。で、出てなかった人のために説明すると、子供がそのオペレーショナルモデルっていうものを使って、ものを認識するときに、なんか順序立ててものを理解していくって話なんですけど、ただそこの詳細今僕パッと説明できないですね。なので Java でオブジェクト思考プログラミングが今できないって言ったところも説明が僕ちょっとできてないんだけど、話としてはなんかそういう話をしてるんですね。完璧に理解説明できなくてもできない。最初に私が尋ねて、そこだけは分かってるんですけど、それは要するに先ほどドメインモデル、what the system is っていうのと、what the system does っていうこちらのストラクチャー、この2つの項目っていうのが全く独立しているというわけですね。独立している。だから、このファンクションの記述ってこれだけ読む、ロールっていうのを用いて、これだけで読むことができるように記述できると。だから、ドメインモデルの中を理解しなくても、これは理解できる。そういう意味で、ポリモーフィズムっていうのを使うとどこまでいくか分からなくなるんだけど、この分け方だったらばそれはしなくてもいいと。これだけ見たら分かるんだと、完結していると。こういうことを一つ。そうですね。I think the network of the object is much more important than the object itself. Yeah. So it's a bit like a contradiction. We call it object-oriented programming, but object is not so important because the network of objects is much more important, I suppose. So Adele Goldberg said two very Zen things 20 years ago. ゴールドバーグ博士が、弁に関することを2つほどお話しました。She said, object-oriented programming is about what happens between the objects, not inside of them. Yeah, that's what I'm saying. Yeah. And then she said in something else, which is kind of funny,
where you're trying to understand a program and, well, where does this happen? And she says, in object-oriented programming, it always happens somewhere else. Not in object. It's between っていう the のが objects. オブジェクトとオブジェクトの間でについてのものであると。でオブジェクトの中についてのものではないということを、まあ、ゴールドバーグボールバーグゴールバーグそのそうそのロゴ作った人なるほどの人が、まあ、言っていてっていうこととあとはその、オブジェクトの外でオブジェクトプログラミングが起こるっていうことを数々おっしゃってるらしいんですがちょっと今だけなのっていうかその So maybe it's time to finish first session now. Maybe please pause. I've been sitting here. Maybe 10 minutes break? 10分ぐらいですか休憩は Or ですね、30分ぐらい。 30分ぐらい20分、30分ぐらい。はい。 So maybe you have 20 to 30 minutes break from now. Just let me know when to start again. And yeah. OK です。ありがとうございます。